Ita hotu-hotu iha fatin ida-ne'e. Ita hotu orgullu, ita hotu ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e hatene rekoñese, hatene fó valoriza, i hatene respeitu funu-na'in sira. Imi hotu-hotu iha fatin ida-ne'e iha Ermera tomak. Imi ne'ebé ke esforsu loron ba kalan, kalan ba loron, tuku odamatan para ema vota ba PD. Tanba imi hotu-hotu hatene katak ita hotu hamutuk atu dudu apá Dudu ba Parlamentu Nasionál. Imi hotu hatene, ho apá Dudu ne'ebé ke hamriik iha parte oeste, iha rejiaun 4, iha fronteira, hamriik ho mauzer ida. Imi lubuk ida ne'ebé ke asuwa'in ho katana de'it iha kafé laran. Imi oho, imi tiru malu, imi kaer. To'o ikus kuandu apá Dudu, ita ukun rasik an, apá Dudu iha Aileu entrega kilat 65, ho kilat ne'ebé ke didi'ak hamutuk ho mauzer. Tanba ne'e imi jerasaun foun Ermera, imi hatene respeitu, imi hatene tau an, imi hatene tau líder sira, funu-na'in sira iha ninia fatin. Imi sei buras, sei metin, sei firme i sei forte. Sai na'in ba Partidu Demokrátiku, na'in ba Ermera, na'in ba Timor-Leste. Kompañeiru sira, Partidu Demokrátiku deside tau apá Dudu iha lista númeru 4. Kuandu prezidente ou sekretáriu-jerál karik, sira sei jere partidu, la konta karik, maka apá Dudu númeru 2. Maibé númeru 1 ne'e mós la'ós ema seluk ida. Feto nia oan feto ida maka iha númeru 1. Tanba ne'e kompañeiru sira, ita tau apá Dudu iha Parlamentu Nasionál atu hatudu ba partidu seluk, atu hatudu ba povu tomak, i hatudu ba veteranu sira katak bainhira apá Dudu foti liman, liman fuan rua lakon. Hatudu katak ohin FALINTIL iha fatin lubuk ida, kartús sei iha isin laran, ema seidauk hasai. Liman sorin lakon, ain sorin lakon, liman sorin lakon. Atu hatudu sira matenek, sira matenek lidera funu, sira matenek organiza funu. Ohin mate restu ne'ebé ke sei hamriik, ida maka apá Dudu. Tanba ne'e ita Maubere, ita uza para kontra diskriminasaun, kontra dezigualdade. Tanba ne'e kompañeiru sira, ita hakarak afirma nasaun ida-ne'e nasaun Maubere nian. Tanba ne'e vota ba númeru 13 ne'e afirma loloos vizaun Estadu nian, konstrusaun Estadu nian, ne'ebé maka loloos, kompañeiru sira.